Kardom, neli Arun Ingti Kathar, pini adap abirta angton pen arju. Song dhorom chepupe pin pen Uttar Borbil along kedo akingsang aso atum Karbi aphan langrop aputhak pini kachesong asai kedengpon. Sarlamthe pulo, sangprot kipi avo imek nang-ingthok pu asonsi nangmandetlo. Chiti niphai 7 adap Uttar Borbil Police Outpost keparlo song dhorom chepupe pin pen bangkethom Bengali atum aphan FIR kipipon. Kedamtang arni bangkethom Bengali atum japonsi Uttar Borbil along kedo-an arat Bengali atum chingrumsi Karbi arat aphan kangton kangthi keputot CAA aphan keputot ajok pini Karbi akhei do-an chingrumsi ning kipung chepaklangponsi Center Dengkimo abam pen nangchejengsi thana outpost along an lamhoi piponlo. Lamhoi kipi amen Topon Das, Dipok Dey lapen Dasara Das latum bangkethom aphan aron ateng pen ingnangvek nangji pusi kachesong athe khei kepajarvoji aphansi kam keklem lapen KSA atum pen ningje ponthudak kedo akingsang aso aphan longle along an ingthan-etsi dak pen plung nangji puta Council asor aphan choningripon. Lapen jongsi latum aphan ingthur nangne pulo tangte kachesong ansosi ingthurponji puta pachinipon. Lapen Gulson Bey ahin pen KAAC keja atum aphan kachoningriponthu sonni alam pen bangkethom atum aphan ingthanvek nangji lapen Phuloni ahavar arat aphan tractor hum 50 pinangji jongsi lason ni ason piponpe pulo tangte kachesong ta chesong nangkokpo puta pachinipon. Phuloni pen Arun Ingti Kathar, Karbi Anglong News. Karbi মাটিত আমি কাৰ্বি সমাজে, কাৰ্বি ৰাইজে কিন্তু উত্তৰ বৰবিলৰ বঙালী মাটিত কোনো কাঢ়িব যোৱা নাই। বঙালী সম্প্ৰদায়ৰ মানুহবিলাক কি কৰিছে, আমাৰ মানুহৰ তাত, আমাৰ মানুহ নিজৰ ম্যাদী পট্টা থাকিখিনি তেওঁলোকে কাৰ্বি মাটি ইয়াতে দখল কৰি বহি আছে। বাৰম্বাৰ আমাৰ মানুহবিলাক তাত গৈখিনি মণ্ডল SK লৈখিনি যায়, মাটিটো জুখিব খোজে, কিন্তু সিহঁতে মণ্ডল SK ওপৰতে তেওঁলোকে মাৰপিট কৰিবলৈ ইচ্ছা কৰে। এইবোৰ বিষয় আমাৰ লগত যেতিয়া আমাৰ ওচৰত আহি পৰি যায়, তেতিয়া আমি এটা কাৰ্বি ছাত্ৰ সন্থা, মানে এটা কাৰ্বি নাগৰিক হৈ কিনি আমি এটা ৰেছপনচিবিলিটি যে আমি তাত সমস্যাটো কেনেকুৱা হয় বোলে আমি তাত যাওঁ। যোৱাৰ পিছত দেখা পাওঁ যে ইয়াত টোটেলি আমাৰ কাৰ্বি মাটি সিহঁতে বহি আছে। এতিয়া চাওক, কিবা সংবিধান কোনে উলংঘ কৰিছে? VGRত তেওঁলোকে বহি আছে, তাততো কাৰ্বি মানুহতো বহা নাই। এইটোতো চৰকাৰৰ মাটিত কোনে বহি আছে? বাঙালী সম্প্ৰদায়ৰ মানুহবিলাকে বহি আছে। কাৰ্বি মাটি এতিয়া দখল কোন কৰি আছে? বাঙালী সম্প্ৰদায়ৰ মানুহ দখল কৰিছে। কাৰ্বি মানুহ আজিলৈকে তেওঁলোককতো অত্যাচাৰ কৰা নাই। অত্যাচাৰ কোনে কৰি আছে? আমাৰ জেগাত থাকি, আমাৰ কাৰ্বি আংলং বায়ু পানী খাই কিনি আমাৰ কাৰ্বিহঁতক অত্যাচাৰ কৰি আছে। কাৰ্বিসকলেতো অত্যাচাৰ কৰিব যোৱা নাই তাত। কাৰ্বিসকল মাটি য'ত বহিছে, কাৰ্বিসকলৰ পাট্টা আছে, কিবা আছে, আপোনালোকে এৰি দিয়ক, কথাটো শেষ হৈ যায়। তেওঁলোকৰ একো প্ৰমাণ পত্ৰ নথকাকৈ তেওঁলোকে ইয়াত দখল কৰি বহি থকাটো এইটো কোনো যুক্তি নহয়। আৰু আমি কাৰ্বি ছাত্ৰ সন্থা কেতিয়াও আমি এইটো কেতিয়াও আমি মানি ল'ব নোৱাৰোঁ, গ্ৰহণযোগ্য নহয়, এইটো নহয়। আৰু এটা কথা কৈছে, সিহঁতে 1951ৰ যিটো, এইটো কথা কি ক'ব? চাওক, মই আপোনালোকৰ পৰ্টেল চেনেলৰ মাধ্যমত মই কিছুমান এটা বাৰ্তা মই লাভ পাইছিলোঁ। উত্তৰ বৰবিলৰ বঙালী সম্প্ৰদায় কৈছিলে, তেওঁলোকে 1951ৰ আগত অহা মাত্ৰ 18টা পৰিয়াল, তেওঁলোকে আকৌ আজিৰ দিনত তেওঁলোকৰ 15,000 ভোটাৰ্ছ বুলি তেওঁলোকে ইয়াত উত্থাপন কৰে। কিন্তু 1951ৰ পৰা আজিৰ দিনত 18টা পৰিয়ালৰ পৰা 15,000 ভোটাৰ কেতিয়াবা হ'ব পাৰে নেকি? আপোনালোকে নিজে ভাবি চাওক এইটো। ইয়াত আমি কাৰ্বি ছাত্ৰ সন্থাৰ পৰা ক'ব খোজোঁ, ইয়াত গোটেই বাংলাদেশীৰ পৰা অহা, ক'ৰবাত বাংলাদেশৰ পৰা অহা, ক'ৰবাত লংকা হোজাইৰ পৰা অহা, ইয়াত বাঙালী সম্প্ৰদায়ৰ মানুহবিলাকে ইয়াত বাংলাদেশীবিলাক বেছি ইয়াত ভৰ্তি হৈ আছে। সেইকাৰণে মই চৰকাৰক এইটোৱে অনুৰোধ কৰিব বিচাৰিছোঁ যে আপোনালোকে ইয়াৰ ওপৰত অলপ আপোনালোকে ইয়াত অলপ ছাৰ্ভে কৰক, ইয়াত যোন কি হৈছে, কি হোৱা নাই, অথৰিটিবিলাক অলপ চোৱা চিতা কৰাটো দৰকাৰ। নহ'লে আহি থকা দিনত কিন্তু আমাৰ কাৰ্বি আংলংটো এটা ত্ৰিপুৰা বা ত্ৰিপুৰাৰ নিচিনা পৰিস্থিতি হ'বলৈ গৈ আছে। KJA Vothatlangso Tirikam Amei atum pen raji chepate aputhak pherangke amei ingni ponsi klardak pen than pachini pon. News Desk Report, Karbi Anglong News. Si pining 2025 Vothatlangso Havar Amei ingdeng 33 labangso jutang kachinghon akardom kadokave Karbi Anglong solangdo arat aphanta kardom pajirlo, kardom. Lapen adunthu pherangke abitung atum aphan sitame nelitum Vothatlangso Havar Amei ahin pen nangtum aphan akero pajirlo. Nanglitum aphan kachopha alamthe non kevangji ingdeng 33 Vothatlangso havar amei labangso arong aje mesen me-et pen kepachun pon pame thekji aphan ingsamjin pen nelitum labangso amei mate labangso arong aje kepachun chun pon pame thekji aphan Arnam angno, Arnam ahirjume nelitum chohanglo lapen rat ahirjume tame nelitum ahin hoi pen chohang ponlo. Lasi pini kechenglo nelitum labang ladak Vothatlangso havar amei ahin pen nelitum pining abang ke labangso a committee meiphu lo, havar amei ameiphu amata Sar Gojen Kro lo, lapen labangso pining asengkan la ingdeng 33 labangso arong aje pachun pame nang labangso a committee along ameiphu amatsi pining ta Gojen Kro amatlo lapen adunthu neli abang ke working president lo, neliphan si nangpek ponlo. Lapen lason thakthak si nelitum a sub committee tin setame nelitum labang bonai laplo. A sub committee a convenor setame nangtum media athengno neli hoi pen paklang ponpo. Cultural a convenor ke Sar Rajen Ronghang lo, lapen fooding a convenor ke Angtong Hanse, lapen co-convenor ke Fidis Ronghang, lapen volunteers mate senior abang, labang ke Sar Edison Kathar, lapen la itu la market mate hithi convenor lake Rangchibon Ingti, lapen selfie point sitame nelitum along dak doji, selfie point a convenor lake rong asar atum aphan si pilo, alangli Jiten Ingti, lapen ilitum ladak arong aje mate sek la kapalang meji aphan kepamat labangso arpu abang ke Sar Nimrod Teron aphan si pek ponlo, lapen laso amei sek kecheng pen kejut an itu anchor lo, alangli Sar Milton Bey convenor lo, lapen Kabon Teronpi co-convenor, alangtum aphan si pek ponlo. Lapen pining abang ke ako dothulang medical a convenor Francis Hanse, lapen lason thakthak si wa supply do angton a committee tame nelitum sob tame nelitum chepek pon replo, amena mena sai, amena mena akam pacheklem aphan si nelitum laso arpu abang ke chebak replo, lasi ningthelo, pining asengkan labangso arong aje abang ke mena mena adaito, mena mena akam ni mena sai lo pu chematha pen sitin department tame convenor a committee atum cheklem pame lo pen pusi neli ningthelo. Lapen isi abang ke ning karong ning nai alam abang ke pining Vothatlangso ingdeng 33 havar Karbi Riso Nimso Rong Aje labangso along specially lake ove kimi atum aphan, ove kimi atum aphan kangthur pon mate alangtum aphan akengkam pachejor nang laso ahongjai nelitum sik ponlo. Labang ke itum isi dak beauty contest mate fashion show raje kebe kachepate labangso avarsai tame nelitum dak Vothatlangso havar amei ahin pen nelitum thik pon-etlo, thik dang-etlo. Lasi pining labang ke labangso Rong Aje mate raje kebe kachepate along abang ke first marsi kelong ma hala abang ke nelitum scooty si dak pen ponpo, lasi nangtum media hoi pen labangso alam aphuthak chetak ponlo. Lasi labangso along abang ke only nelitum Vothatlangso angkang atum si chepate longchotji lapen aterang tin pen si kevang atum an si chepate longchotji pu lapu kali. Lapen ilitum dak mena akhei an, ilitum methang akhei, Karbi akhei atum an abang ke lake nihang nijang pen kevang Karbi atum an tame chepate dun longlo. Lapen arta abang ke ningkan 17 pen, ningkan 17 pen te ladak dengponpo lapen alangtum ladak nelitum mo la social media along tame nelitum labangso aphuthak abang paklang-etlo, ladak theklongpo, lapen Miss Vothatlangso pu a-Facebook page along tame nangtum humri dam te hadak theklongpo. Lasi hadak mobile number tame mathansi contact nangji ma, hadak contact number tame pi-etlo. Lalo, isi abang ako rat ahongjai along, mane klarsap pen Karbi Anglong arat aphan ako isi pachinithu abangke, je la raje kachepate abang te la fashion show along abangke hadak isi kepathik pon do committee pen, join fee hadak 500. Lapen audition abangke labang laso chiklo matlo, la chikti chiklo Diphai 19 arni pen chengpo. Lapen hadak abangke only la winner abang si longchotji pu lapu kali. Hadak first, second, third doji di. Second runners up lapen third. First. Oh, first, oh. Halatum aphan tame nelitum pen kesik pon do. Alanglitum labangso anong tame longponji. Lapen pader dipin pen nelitum labangso dak contact number tame mo nelitum ako nangtum media hoi tame isi screen along number nangpipo. Halaso contact number along si alangtum nanghumrilo putangte angton details long-etpo. Ini la nanglitum pulo open for all lo. Sitame la nanglitum a-seat abang capacity system do ma audition along abang? Capacity system available lake. Lake, capacity unlimited system lake. Unlimited lake. Jak le abang lake mo sita. Office lake committee mane convener atum dolo. Alangtum si ako mo dak, mane la audition ahut pensi alangtum dak abangke ingchap ponbompo. Alangtum si langponpo. Lasi, mane dak ke bang koi aphan ansi limit chot ko alam avelo. Athe anong ita thidung apotsi, kadokave ta lake chepate longlo. Mane ilitum akhei an abangke chepate longlo. Lapen only best chot lapu kailo. East Karbi Anglong lo ke. Nahok ahavar pen abang sitame ladak abangke adim aklong abangke nelitum thekponpo. Laso logot la nanglitum scooty pi logot kagos mingkedak lo kadokave pachoklang pu dak pensi. Nelitum scooty si pipo pati di, lasi la scooty pilok lapu chet kailo, isiman formalities do, halahai abangke nelitum alangtum aphan komat ma kelong hadi, hala aphansi nelitum kagos kadokave abangke nelitum paklempo, labang nelitum hoi pensi RC insurance ka sok ta pi-etpo. Lapen halaso abangke details abangke klardak alam abangke mo la audition arni abangsi hala bang ko-ansi nang laso audition ahut nangchetongdun halaso si klardak words pen la convener atum do, halatum abangsi details thandunpo. Virvar Chai Teron arong along EM Lunsing Teron pen kove aklim keronpon. Chiti niphai pho arni Den arong mate Dengaon pen kehelo kilometer 15 sosi Virvar Chai Teron arong along riso ejang atum pen patirpi ponsi karcho lapen kove aklim keron amei peman ponlo. Manpeng aluhi KAAC EM Lunsing Teron pen Chai Teron arong arat atum karcho lapen kove aklim keron amei along chetongdunsi kove rong 1000 sose kove aklim keronpon. EM arideng pen tame kove aklim eponlo. Virvar Chai Teron arong arat atum pen chingki chethan amei tame pedoponlo. Virvar Chai Teron arong arat atum arong kepathe angji aphan EM ahin pen five street light pho lapen achiklo angbong pen nangpale-etji aphansi lamchak chipiponlo. Virvar Market Committee atum pen tame barpi barso kachiti ahemso nangpipon nangji pu ateng pen EM Teron ahin pen prapjin pen barpi barso kedo ahemso kimrang ponphitnoi pusi hukum piponlo. Lapen Virvar Market adim longle kethok kepacheklam pon nangji dolang pusi Market Committee atum kepachinidun ateng pen EM Teron ahin pen Market Committee atum aphan tangka 20,000 kerap pajir ponlo. Virvar Zonal Committee atum aphan tame kekan kelun ariso ejang atum aphan ape ari kachenam ponji aphan 10,000 atangka kipi pajir ponlo. Virvar Chai Teron arong arat atum pen EM Lunsing Teron arideng memorandum alo tokjir pen kipi pajirdunlo. Labangso memorandum alo along kejong pon Rongkersit, Hamren, ketun kedang adim, kitchen, half wall, labangso memorandum alo along kejong pon ateng sitame ison pen ison kepachun pon-etji aphan EM Teron ahin pen lamchak chipi ponlo. Den arong pen Arun Terang, Karbi Anglong News. Kechengsi Kajir Ronghangpi Memorial Football Tournament kepangcheng pon. Titi niphai pho arni Mahamaya Mondol BJYM atum pen patirpi ponsi Virwarmen Terang pathu aklam along Mahamaya constituency angkang polling station kedo-an atum aphan kechengsi Kajir Ronghangpi Memorial Football Tournament pangcheng ponlo. Prize donor KAAC EM Lunsing Teron pini kechengsi arni along Narlong Ati Adarso polling station lapen Sildharampur Left Wing polling station atum pathu pon. Lasonsi Sildharampur Left Wing polling station goal isi lapen Narlong Ati Adarso polling station atum goal pho pen chepahai ponlo. Bangso along alohi sarpo aman apeng pen kachetongdun EM Lunsing Teron, manpeng alohi Mahamaya VDC Chairman Rajesh Teron, Dokmoka Municipal Board Chairman James Singh Teron, Mahamaya Mondol Committee maiphu Mongol Singh Phangcho, Secretary Deepak Sagari, Chopha alohi Mahamaya Mondol BJYM President Rajan Ingti, Secretary Rajiv Tisso pen chenglok ongdung kethe keding atum chetongdun. Den Arong pen Arun Terang, Karbi Anglong News. Kechengsi karlitang Kajir Ronghangpi aputhak kopi pusi labangso khela kebi pon diklo alam nanglitum nangkarju ke ahoklo. Kopi pusi kebi pon ma pu nelitum Mahamaya constituency BJYM ahin pen nelitum patirpi ponlo je ilitum kachinghon nei pati ilitum Karbi Anglong Autonomous Council EM sir Lunsing Teron asarpi hai Kajir Ronghangpi alangli men pen kebi pon nangkok. Laso men pen kebi pon nangkok ma alamthe ke nelitum kebi pon ke lasonlo je alangli pirthe dotik angko pen pusitame alangli aning thirpik lapen asarpi abang chingki mepik lapen rat aphan ta bebhar kadokave chingki chethan ta mepik. Non alangli non ta chomrong dodun pusitame alangli nangpacharju dunlong nang. Lasi nelitum lapu-an kangthir mate lapu-an kechingki me nelitum party klembom dambom ahut tangte alangli nangchingki chethan. Amatsi nelitum labangso mathasi ansose ilitum ta ahirjume chohangdun nang pati alangli kangthir asonthot ilitum ta constituency along ta alangli men bi pon ra pirthe angkang alangliphan pachethang ponji pu nelitum ning matha. Lasi labangso apotsi nelitum Mahamaya BJYM pati Yuva Morcha ahin pen nelitum patirpi ponsi labangso khela nelitum bi pon iklo. Laso khela pen nelitum mate Mahamaya det ma mate ala kaprek constituency pen do? Labang ke nelitum abang ke ahokpet Mahamaya det la polling 231 do. Lasi nelitum ining karong ladak ke khela ke nelitum ke ahin ahin pen hayar kerongji pu abang kali. Nelitum la polling station angkang along bang ko-an ma kedo labangso atumsi pathulong ik chotji. Lapen nelitum first abang ke la first runners up abang ke nelitum abang ke to first winner abang ke nelitum abang ke 15 pulo seta EM abang ekdom aning arong thu ma alangli 20,000 te chechakang lo. Lapen second runners up abang ke nelitum piji puke 10 lo, alangli EM sir ke aning arong thu ma ladak ta 15 dokok lo, lasi bak thuvik lo, lasi choro nangji ilitum EM sir aphan ta lason thakthak nelitum keklem nangkasupport dun nangkekroi dun pen ajok nelitum ta ning arongpik lapen ta ansose si nelitum kevangji lang pusitame nelitum klem pon bom lang lapen te dam pon bom lang lapen EM sir tame chechak tekang alangli tame ningkan kethom abang ke pardun dun pen klem pon si nelitum nelitum la youth a-team atum aphan nelitum aphan nangpengkhat pon. Lasi EM sir aphan ta choro lo kevangji lang ani pusitame ansose alangli nelitum along jakong horang nangpidunpo pusi nelitum alangliphan chokha lapen alangli nanglang bom nelitum youth team atum aphan ta ansose keklem kedam jakong nangpi pon bom. Lasi neli lapu-an thansi kangton.